Assalamualaikum bro. Ya, waalaikumsalam. Ada apa bro? Tahu nggak caranya buat efek suara kayak lagi nelpon, kayak kita lagi sekarang, tapi pakai DaVinci Resolve? Oh, kayak gini. Iya, siap-siap. Gue kasih tutorialnya ya. Siap-siap. Makasih bro. Oke teman-teman, di project kali ini terlebih dahulu saya sudah menyusun beberapa klip video yang nanti kita akan edit. Di sini saya membuat video percakapan antara dua orang yang sedang menelepon. Bisa kita review terlebih dahulu. Assalamualaikum bro. Ya, waalaikumsalam. Ada apa bro? Tahu nggak caranya buat efek suara kayak lagi nelpon, kayak kita lagi sekarang, tapi pakai DaVinci Resolve? Oh, kayak gini. Ya, siap-siap. Gue kasih tutorialnya ya. Siap-siap. Makasih bro. Nah, itu adalah reviewnya ya teman-teman. Nah, di sini saya akan memberikan efek suara seperti menelpon di klip ini. Kita terlebih dahulu klik audio yang akan kita rubah suaranya, lalu kita aktifkan inspektor di pojok kanan atas. Setelah itu kita pilih audio, lalu kita aktifkan equalizer. Di sini kita aktifkan dengan mengklik titik ini. Sudah aktif. Setelah kita aktifkan, lalu kita klik band 1, lalu kita klik band 4, lalu kita geser band 1 ini, yang angka 1 ini kita klik kiri, lalu geser ke kanan, ke arah kanan. Kita simpan di 1K ya di sini. Lalu kita tarik lagi angka 4 ini ke sebelah kiri. Kita geser lagi angka 1. Dan kita coba review ya teman-teman. Nah, ini sudah. Tahu nggak caranya buat efek suara kayak lagi nelpon? Bro, tahu nggak caranya buat efek suara ini ya teman-teman, kayak lagi nelpon? Ya, sudah bisa ya teman-teman. Teman-teman bisa rubah setting-setting antara angka 1 dan 4, dan teman-teman bisa mencoba bereksperimen dengan menggeser-geser angka-angka yang ada di sini. Kalau misalnya mau volumenya lebih tinggi, teman-teman bisa tarik angka 3 ya. Angka 3 teman-teman bisa tarik ke atas. Diusahakan posisi kurva ini berbentuk seperti ini ya teman-teman, untuk menghasilkan efek suara telepon. Di sini saya kasih dua audio yang diberikan efek yang tadi. Bila teman-teman sudah mengedit audio yang pertama dan ingin mengedit lagi yang audio yang lain, teman-teman cukup saja klik di sini, klik kanan, lalu pilih copy, lalu kita klik, lalu kita pergi ke audio yang lain, lalu kita klik kanan, terus pilih fast attribute, lalu kita klik. Dari sini teman-teman harus mencentang audio attribute, lalu setelah itu kita klik apply. Dan di sini secara otomatis jadi menduplikasi efek yang tadinya kita gunakan di audio 1 dan digunakan di audio yang lain. Oke, itu dia tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum, sampai jumpa di video selanjutnya.